Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlog video-ona. Da·alde na·simang thumbnail-o niken ma·sigen. Da·alni video-kode da·alde matchucha gamna man·gipako a·palgipa uko na·simangna video on·chonggen. Video na·simang an·ching namnika ong·ode na·simang sakantikon mol·mola. Channel-ko subscribe ka·bo, like ka·bo, share ka·bo. Gital gital video-ko man·sona gita na·simang kantrong dakgipako sikdepna gualpana. Angni video-ko na·simang notification. Gari ga·suja, neng·jok. Da·o chingni da·o dakpile neng·jok, sal gimik salba ding·a, namoni jeton bakjok, bakemna matchotjok, matchotona pil ba·a, na·simangna da·o, hai, video-ko mesokatna, an·ching da·o, bodo, video-ko niangna. Kani bakenga, doba sakon man·jan. Gimikko bakbajok. De bang·jajok, man·a bang·jongjok. Chi ding·ajok mo. Da·o bang·jajok. Last bakchotengjok. Chi donga. Ia inoni. Ei, uan na. Bang·srangjajok. Ei, chani bakbajok. Ramram ong·jajok neng·an. Asong bel·bik area video ka·rongjok. Chani. Doba sakon da·alde salsa. Sakgni ong·ge ka·rongjok. Ia. Boi chani. Ia, chani bakbajok. Aia chani. Iarang donga. Matchucha gamna man·jaimingna. Mandecha baksuchikna nanga. Kamsien ga·sungjok nibo. Ong·a ia. Ani tapi dongjok. Bucket donga saksa, ani tak ong·a. Nikaba. Bucket donga ha. Adi rakamang ya de. Iba kobota gamgipara. Name gamangja.